Orlando, cosa sò ste pistole? N'aghju trovu una sottu à a strapunta è una scucciata sottu à u tavulinu. Stammi à sente, anu vistu ghjente strangera in paese. Allora, seranu turisti, seranu. Ùn si sà mai, nò? Hè megliu esse prudenti. Cù a vita ch'aghju fattu eiu in Tulò, sai quand'era in Tulò? Va bè, ancien combattant. Ancien combattant, stammi à sente, ancien combattant, in l'anni 70 in Tulò c'era a 'Ndrangheta, c'era a French Connection, c'era ancu u gang di i Liunesi. Si pò dì chì eiu aghju fattu a guerra. Va bè. Ma u babbu in 70 facia u casgiu-capronu. È ma in Tulò ci sò stati i morti. È ancu in paese! Qualchì caprettu. Milli, milli, milli. Oh, savè, va bè. Oh, Lulù! Mì, oh, nò, niente di manghjà, oh. Eh ben, je me demandais où tu étais passé. Cette année, les champignons, Tintin m'ha cachwalou, hein, tu peux te gratter, hein. Et pourtant, je suis monté à 5 heures du matin, hein. Ah ben, c'est que quelqu'un est passé avant toi, hein. Ah non, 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 non. Personne ne met les pieds là où je vais. Et où tu vas ? Bonnie, c'est secret. C'est ton père qui m'a indiqué l'endroit. Et il m'a dit toujours, pars de bonne heure. Et surtout quand il fait nuit. Ah d'accord. T'as pas dit que c'était pas la saison, hein ? Non. Enfin oui, il m'a dit que tout le monde me dirait ça pour qu'ils y aillent eux et pour pas que j'y aille moi. Il est malin, mon père. Et puis alors, de bons conseils, hein. Puis alors avec moi... Et tu retournes demain, j'imagine ? Je veux, je veux, mon neveu. Les champipis, les champipis, les champignons. Ah bah, c'est... ouais. M'hai purtatu ciò ch'o t'avia dumandatu? Bella sicura! Ah. Sì un mo amicu o nò? Sicuru chì sì un mo amicu, ma... Ma cosa? Perchè? Pensi veramente ch'o possu esse falzu? Nò. Stu colì, s'o l'avia purtatu à u Conacciu di Carlucciu, chì n'averebbe pensatu tù, nè? Eh bè, sarebbe statu cuntentu di micca esse u to amicu tandu, eh. Ma perchè? Perchè chì l'amicu d'un Cunacciu hè un Cunacciu. È u nemicu di u Cunacciu hè un amicu. Ma l'amicu di u nemicu di u Cunacciu... Eh, vai, o Cunacciu! Oh, sò nant'à a webcam di u muru di i lamenti in Gerusalemme. Ah, iè, t'interessa a religione, avà? Nò, era per vede. Oh, feghja stu mondu scemu davanti à stu muru. À trinicassi, à pregà ùn si sà cosa. Cumu ùn si sà cosa? Preganu u so Diu. Noi andemu in ghjesgia à pregà, elli preganu cusì. Iè, ma parlanu cù u muru. È tù, nant'à Facebook, ùn parli cù u to muru? Hè vera. Credi chì Diu hè nant'à Facebook? È perchè nò? Allora ci vole ch'o cacciu u mo ultimu statutu. Allora, Orlando, ùn ci hè manera di buscassi una donna nant'à internet? U sapessi eiu, face un bellu pezzu ch'aghju lasciatu cascà, mì. Cioè, à parte a mo moglie, ùn aghju mai capitu e donne, nè mancu ciò ch'elle volenu. Purtantu hè simplice ciò chì no vulimu, eh. Ah. Cosa hè? Noi vulimu un omu virile è sensibile, forte è tenneru, cumplicatu è simplice, è gelosu ma tullerante. Ah, aghju capitu. Voi ciò chì vo vulite hè una spezia di psicopata bipulare, ùn hè cum'è Hannibal Lecter. Je t'aime, ma petite Bonnie. Je ne suis pas petite. Alors, je t'aime, ma grande Bonnie. Je ne suis pas spécialement grande. Alors, si tu préfères, je t'aime, ma chère Bonnie. Mais je préfère pas, enfin, ma chère. Tu me prends pour une escorte ? Alors, je t'aime, mon emmerdeuse et ma chieuse de Bonnie. Ça te va comme ça ? Pourquoi pas ? Oh, hai vistu? U cullegiu hà urganizatu torna una riunione d'anziani elevi. Eiu ùn ci vò à ste riunione. Perchè? Hè bè, nò? Perchè chì dopu tuttu u mondu si paraguneghja per sapè quale hè chì hà riesciutu megliu a so vita. Ah, oh. ma ùn sia micca cusì duru cun tè. È po tù ùn hai micca fiascatu a to vita, nò? Ma à u cuntrariu, Jojo hà riesciutu a so vita megliu chè tutti questi. Ma sò, ma megliu chè tutti questi l'hà riesciuta Jojo a so vita. Cumu và? Eiu, nò, ma ùn ti dica micca cusì, eiu. Luisa! Oui? Trà u camellu è u dromadariu, quale hè chì hà un gobbu? Ah, faciule! Aghju una manera mnemotecnica per ùn scurdassi mai. Dromadariu, quattru sillabe. Camellu, trè sillabe. 4 menu 3 face 1, u dromadariu hà un gobbu. È per u camellu? Ancu più faciule, dromadariu, ci sò 10 lettere, caccia e sette lettere di u camellu, facenu trè. Menu a gobba di u dromadariu, facenu dui gobbi. Ah. È s'è tù voli sapè quantu patte anu i ragni o altri insetti... Nò, nò, ti ringraziu.